Baik kalau gitu, Pak. Ya, sudah. Tunggu, tunggu. Ini. Cepat, cik. Cepat. Nah. Sakali lai. Dah. Itu yo, ado lai. Ah. Nanti. Nah. Nah, kau ni. Itu ka balakang dulu. Ka balakang lagi, pukul ya. Nah. Nah. Ni pisau. Pisau. Buang dulu. Utak dak ado buang tu, kayak buang. Oh, kuku batak. Kuku batak tadi. Batak gitu. Iyo, ado tagak itu tu, nah, betul lah. Aqua. Kuku batak. Ah. Pisau ko nampak ko. Iyo. Nah, satu ka letak ya, no. Kusik tu. Ha, wah. Wah, karas mah tu, tu, ah. Ko ado kadang-kadang. Ado mangaja ko kuah, kaki den kan. Ha, sepo. Ha, masuakkan tangan pisau ko. Ha, tu masuak kali ya. Ah, tu kuku batang. Pisau tatulang lapeh ko, ah. Tu dah kapuak lah. Kapuak lah. Ha. Ha, padahal dia. Iya. Putar dia. Tempuh muko. Wassalam. Nah, tinju muko. Sini. Siko ko bisa ko. Tapi kalau lah samangko, jadi dinantian sabantu, langsuang. Ha, ha. Ko sasaran. Tambek, tambek lai ko. Kuah. Berarti. Kalau betul, dah. Ah, itulah. Ah, dah patah ni. Iya. Ah. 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 Yo. Ini kapik, oh. Ah, kucing. Ah. Dia dapik. Yo. Kalau gitu, kalau satu dapik tu. Langsuang lari ka muko, Wan. Ah, tu. Yo. Langsuang lah kamari. Kaki no kan anu tu, kok. Itu nan manuruik tu, tu. Antam mano ko, ha, kata duduak. Kopo tu lah patah situ. Yo. Tambah lagi. Eh. Apa? Oh. Wah, punya jaga lah. Baik, kono kan aja tambah santiang lah. Kalau nak marabakan, ko main. Siap. Kalau awak siko tu, Pak, lebih. Ko kuaik ko, kalau tibo siko. Sip. Ah, kuat. Ko kaki kan lah siko cik ko. Tingga manga sajo ko. Tangan dapek ko. Tingga malayuk sajo ko ya. Malayuk ko ndak iko, ndak tangan sajo. Ah. Ha, kuat. Ko kan iko kuat. Kan tu di kantuan tu, dulang ndak? Tu kantuan. Ha. Ha, itu. Ayo kaki. Ha, ko ni kayu dia. Ha. Ha. Ha, lah. Nunggu aja lah, suang lu. Ha, lah. Ko di tangah. Ha. Duduak kan? Duduak kan iko. Ah. Kayu itu, kari apo no? Urang surang ka muko. Ah. Muko. Kaki, ah. Wah. Ah. Tapi. Sipak je ni. Ah, kuat. Ah, sakali lagi sipak. Ah, buliah. Iko ko jan dibagadang-gadang ko. Ko lian, dipakuak ko. Ah, konti. Kiro-kiro dah tu lah.